E tū takarerewa ana Te Ope Kātua o Aotearoa ki te tautoko i ngā moutere o Tongatapu. Kua haukerekerehia nei whai muri iho i te hūtanga o tētahi maunga puia me te mahutetanga ake o ngā ngaru nui o te moana. Tēnā, me whakawhiti atu tātou ki te Minita i ngā take wawao, otirā i ngā take Ope Kātua, ki a Peeni Hēnare. Kei taku rangatira, Peeni, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe e hoa, tēnā tātou. E hoa, he aha ngā kōrero o te wā mō te whakarite i tō tātou ope kātua kia haere rātou ki roto o Tonga? Āe, kua rongo kōrero koe e Kara e Scotty, ka tukuna atu ngā kaipuke e rua ki te wāhi o Tonga Tapu, ko tētahi ka haria ko ngā rauemi me ētahi atu taputapu ka āhei rātou te tirohia ki raro i te, i te taumata moana, ā, ko te mea tuarua, ā, ko te kaipuke o Aotearoa, ā, e hoa ko te tino pai o tērā kaipuke ka kawea i ngā, i te wai māori ki a rātou i tēnei wā tonu, i te wā, ki te wāhi o te 250,000 litres i tēnei wā. Ā, nō reira ka tukuna atu i te rā nei, engari kei te tatari tonu tō mātou waka rererangi, kia kawe ake i ētahi atu rauemi ki te motu o Tongatapu, inā ka wātea nei te papa waka rererangi. Koinei rānei tētahi o ngā haepapa nui a Te Ope Kātua i ēnei rā nei, Peeni, he āta tatari, he āta whakariterite i a rātou anō mō te kore, mei kore e tūpono ka rere rātou ki te āwhina i ngā moutere o Te Moananui-ā-Kiwa i te wā o te raru nui, i te wā rānei o te parekura. Āe, tika tēnā, koinā tāku ki roto i te marama kua pahure ake nei, kua kī atu, anei ko tētahi o ngā tino whāinga matua o te Ope Kātua i tēnei wā tonu, kia tauawhi i wā tātou whanaunga ki roto i te Moana-nui-ā-Kiwa, ki roto i ēnei tūmomo āhuatanga o te wā. Nō reira, ko tāku atu ki te iwi o Tonga, ki tō tātou iwi Māori, kua rite, nā, kua tukuna. Kua kōrero rānei koe e te rangatira e Peeni ki ētahi o ngā mana nui o Tonga kia, kia rongo tūturu ai koe e pēhea ana ngā āhuatanga ki reira i tēnei wā? Ā, i hui tahi ko ētahi o ōku āpiha ki ngā āpiha o Te Ope Kātua kei roto o Tonga Tapu i tēnei wā tonu. Ko te hui anō ngā āpiha o, o Te Tari a tōku tuahine a Nanaia Mahuta ki te kāwanatanga o Tonga i tēnei wā tonu, engari kua kōrero mai tō ripoata mō te āhuatanga o te taura kōrero ki waenganui i a mātou o te wā kāinga, ana me te iwi o Tonga. Engari ko te pai kia tukuna atu i tētahi kaipuke, e hoa ka āhei tātou te kōrero tōtika atu ki te hunga kei Tonga, ā te wā ka tae atu tō tātou kaipuke ki reira. He rawe tēnā kōrero, he mea nui kia rongo kōrero tātou i a rātou, kia mōhio ai tātou e pēhea ana rātou. Me te mōhio iho e taku rangatira e Peeni, kei te rere te aroha nui i te iwi Māori ki ngā uri o Tonga i tēnei wā toimaha hārukiruki. Nō reira, he aha ō tohutohu ki a ngāi tātou, te Māori e hiahia ana ki te āwhina i ngā whanaunga o Tonga i tēnei wā? Āe, e tika ana tō kōrero e te tuakana, kua rongo atu ahau i ētahi o ngā kōrero a tēnā iwi, a tēnā iwi, ko Ngāti Whātua ki Ōrākei i nanahi rā e hiahia ana kia tauawhi i ngā mahi mō te motu tapu o Tonga, nō reira ko tāku atu ki te iwi, kia tatari, e āhua whakarite ana tētahi rōpū nō Tonga i tētahi huarahi ka āhei ngā rauemi me ngā pūtea kia haere tōtika atu ki te wāhi e tino, e tino pōkaikaha ana i tēnei wā tonu. Nō reira, me kaua tātou e manawa kaikā, engari me whakaritehia e tātou i te huarahi tika kia tae pai ai ngā rauemi me ngā pūtea ki ngā wāhi tika. E, e toku rangatira e Peeni, kātahi anō koe ka hoki mai i te wā hararei, ko tēnei kaupapa nui hei whakatutuki māu i tēnei wā tonu i te tīmatanga o tēnei tou Pākehā nei, ana kua uru koe ki te hāputa o te mahi nui. He aha kei mua i a koe i tēnei tau, he aha ngā kaupapa nui atu i tēnei i Tonga i tēnei wā, he aha ngā kaupapa nui kei mua i a koe i tēnei, i tēnei tau nei, ka mutu, pēhea ana koe, kua, kua whai oranga koe, kua whai kaha koe i te wā hararei nei? E te tuakana, e, āe, kua hoki tōtika atu ki te wāhi māhi, ā, ki te wāhi mahi, ā, ko ngā mahi nui kei mua i a au e mōhio ana koe, Hei te Hūrae e tū mai nei, ka whakatūngia e mātou i te Manatū Hauora Māori, kei, kei waenganui i a tātou tonu tēnei mate karauna e huri haere nei, nō reira koia tēnā ko ngā tū whāinga matua kei mua i a au i tēnei wā tonu, atu i te mahi e kōrerohia nei tāua mō te āhuatanga ki te motu tapu o Tonga. Engari e hoa, ki te kī ake mehemea e pakari ana te tū a Peeni i tēnei wā tonu, ka kī atu, Āe mārika. Titiro atu au, āe, kei te pakari koe. E mihi atu ana ki a koe e taku tuakana Peeni, he rawe te korero ki a koe i ngā wā katoa i runga i te karere, nō reira mihi atu ana ki a koe, ā, me te mōhio iho ka kōrero anō tāua hei roto i te roanga o te tau nei. Nō reira, anei te mihi a te karere a te motu ki a koe, Peeni Hēnare e te iwi, tō tātou Minita whakahirahira. Homai te whētero! Āna! Koia hā! Uia!